Seveda. Ne, samo z divo. Poželi svojo plenico, cucek. A ste znoreli? Opravičujem se, gospodična. Razpišite tiralico, belec v 50 letih. Ne sme z letališča, okej? Ne pomoč, ne moram dihati. Jaz nikoli ne potujem v klet. Ja, zdaj očitno ne gre v nikamor. Z vašo muco je vse v redu. Debela si, punca. Prosim? Bajsa! Čakaj. Nisem debela, temu se reče zaobljena, temu se reče sočna, temu se reče totalno vroča, da veš. Najti jo, morava preden naj ujame policija. Podvizaj se, če nočeš, da te požre! Tu nekaj smrdi. Kaj pa? Še vedno čakam na kak kompliment. Glede brk, dlake, ritke, ti nič ni všeč. Ne. Zaviraj s kremplji! Si v redu? Moj kožuh! Zloben je, podurheva jo! I'm sorry, brother, your time's up. I see the top and I climb up. I came from the ashes, I rise up. Daj že, skoči! Visoko je. Mačke vedno pristanete na nogah. Si res mačka?